Ezra bung 10. Kitenpolhna sukbei dan ding gelna. Huchiin Ezra kap a Pathian in mai a lei kidenna a neiin a thum a, thupha a tawi laiin Israel akipan pasal leh numei leh naupang tampi kikhawmte a kiangah a hong kikaikhawm ua, mite lah a nak kah mahmah ngal ua. Elam tapate laka khat Jehiel tapa Sekania in a dawng a, Ezra kiangah, I Pathian tungah i talek ta ua, gam mi numei namdangte i kitenpih ta uh. Himahleh hiai thil thu ah Israel adingin lametna a om lai hi. Huaiziakin tuin zite tengteng leh amau akipan a huchibang a piangte ka toupa thuhilh dungzuiin leh i Pathian uh thupiak a lau a lingte thuhilh dungzuiin koihmang dingin i Pathian toh thu i khung ding uh. Huan dan dungzui a hih hi hen. Thou in, a thu lah nang a ahi ngal a, kou leng na kiangah ka om ding uh, hangsan takin om inla hih in, a chi hi. Huchiin Ezra a thou a, hiai thu dungzui a a hih ding un siampute leh Levi mite laka a makai lianpente leh Israel tengteng a kichiamsak hi. Huchiin a kichiam ta uhi. Pathian in mai akipan Ezra a thoukhia a, Eliasib tapa Johanan dantan sungah a lut a, huailai a a hongpai laiin tanghou a ne kei a, tui lah a dawn kei hi. Saltanna a talekna ziakin a sun hi. Juda leh Jerusalem teng a saltanna tate tengteng kiangah Jerusalem a kikaikhawm vek dingin thu a puangkhia ua, kuapeuhin ni thum sunga hongpai lou vaihawmte leh upate thu bang zelin a van tengteng laksak ding ahi a, amah mah saltanna omkhawmte akipan a tuamkoih ahi ding hi. Huchih laiin Juda leh Benjamin mi tengteng Jerusalem ah ni thum sungin a kikhawm ua, hiai a kha a kuana, a kha ni 20 ni ahi. Huchiin mi tengteng Pathian in kongtuala mun awngah a tu ua, huai thu lah leh vuahpi ziakin a ling hi. Huchiin siampu Ezra a ding a, a kiang uah, Na talek ua, Israel mohna khangsak dingin numei namdangte na kitenpih uhi. Huaiziakin tuin na pipute uh Pathian Toupa kiangah thupha tawi unla, a kipahlam hih un. Gam a mite akipan, numei damte akipan kituam seh un, a chi hi. Huchiin kikhawmte tengtengin a dawng ua, Aw, na ngaihtakin ka tungtang uh, na gen bangin huchibangin ka hih ding uh, a chi uhi. Himahleh mite tampi ahi ua, vuah tampi zuk lai ahi a, huchiin inkuan ah ka ding thei kei ua, hiai lah ni khat hiam nasep ahi kei. Hiai thu ah lah nakpi takin i talek ta ngal ua, tuin omkhawmte adingin i vaihawmte ding sehin om henla, i Pathian uh thangpaihna ei akipan a kihei a, hiai thu hihbei ahih masiah numei lamdangte kitenpihte, i khopite a omte, hun sehsate ah khopi chiteng a upate amau toh huailai a vaihawmte toh hongpai uhen. Asel tapa Jonathan leh Tikvah tapa Jahazia kia in hiai thu a sel uh. Huan Mesulam leh Levi mi Sabethai in amaute a panpih uhi. Huchibangin saltanna akipan kik nawnte a hih ta uhi. Siampu Ezra a pipute uh inkote dungzui a, a pipute inkuan laka vaihawm makai kuate hiam toh leh a minte ua amaute tengteng tuam seh khiak in a om ua. Huchiin a thu entel dingin a kha 10na a ni 1 niin a tuta uhi. Huchiin a kha 1na a ni 1 niin numei namdang kitenpih mite a kikhin uhi. Namdang zi a neite. Huchiin siampute tapate lakah numei namdang kitenpih muhin a om a, huaite Jesua tapa, Jozadek tapa leh a unaute, Mesia, Eliezer, Jerib leh Gedalia te, huchiin a zite uh a koihmang dingin a pha a sa ua, a moh ziak un a mohna at dingin belam hon laka belamtal a lan uhi. Immer tapate laka Hanani leh Zebedai, Harim tapate laka Maaseia, Elija, Semaia, Jehiel leh Uzzia, Pashur tapate laka Elioenai, Maaseia, Ismael, Nethanel, Jozabad leh Elasa, Levi mite laka Jozabad, Simei, Kelaia, huai mah Kelita ahi, Pethahia, Juda leh Eliezer, lasamite laka Eliasib, huan kongkhak ngakmite laka Sallum, Telem leh Uri, Israel laka Paros tapate laka Ramia, Jezia, Malkija, Mijamin, Eliezer leh Malkija leh Benaia, Elam tapate laka Mattania, Zekaria, Jehiel, Abdi, Jeremot leh Elia, Zattu tapate laka Elioenai, Eliasib, Mattania, Jeremot, Zabdai leh Aziza, Bebai tapate laka Jehohanan, Hanania, Zabai, Athalai, Bani tapate laka Mesulam, Maluk, Adaia, Jesub, Sheal leh Ramot, huan Pahat-Moab tapate laka Adna, Kelal, Benaia, Maaseia, Mattania, Bezalel, Binnui leh Manasseh, Harim tapate laka Eliezer, Isia, Malkija, Semaia, Simeon, Benjamin, Maluk leh Samaria, Hasum tapate laka Mattenai, Mattata, Zabad, Eliphelet, Jeremai, Maaseia, Simei, Bani tapate laka Maadai, Amram leh Uliel, Benaia, Bedai, Kelum, Vania, Meremot, Eliasib, Mattania, Mattenai leh Jasiel, Bani, Binnui, Simei, Shelemia leh Nathan leh Adaia, Makhnadebai, Sasai, Sarai, Azarel leh Shelemia, Shemaria, Shallum, Amaria, Joseph, Nebo tapate laka Jeiel, Mattithia, Zabad, Zebina, Jadai, Joel leh Benaia. Hiai tengtengten namdang zite a pi ua, huchiin a lak ua khenkhatten hiai zite akipan tate a nei uhi.